Бүтө күннен күдү көрөчүлөр бит. Сага телевизиянын каналыгар неделе обторнугар оттон үгөс быгытынан билиге үрөккө сирдир идега тухайяр эге берини көрөгөт. Бүгүн эхени кытта мен Итачы Евгения Арьянова. Бүгүн бери битер оттон олус интерене ылжытардаакбыт ол курдук. Реабилитациялыр медицинский терилик протестарын ортопедический аппараттар тустарынан кепсетиякбыт. Күл айылғаға жайығытын, кейі күлі сөптеуіктік туғаныңтын туғынан, еннеке идеға қарды әдерчін шаячылар форумларын тула, кенлер сетейелерін саңар еларын туғынан кепсетек бет. Оныттан бері бет маннайғы чағығар, маннайғы ұчутал кейі лұғыр суылтатын, алын сөйі қылас ұштала түріп беттерге оларға сөбәтін амадан істек бет. Оның бейгені кітті берге болыр. Жукускай курапыт келбер кейнегер жукускай кураттағы басты күн өмірді осколата терілен лөвті бұйыл сүйіс сылынды олар. Жат бүгін беге бұ осколаттан сақар спөлігетін өрегір етін тұйгынын, сақасерін метадиға, ұчуд өрен әтчілер білінейлерін ұлбы жукускай курат басты күн өмірді орты осколатын алын сүйек қылағын ұчытала Мария Горовна Николаевна ұлжытыдан Федорова, она в класс терапевт комитета университета Мария Анатольевна Эверстова. Она там была регулятор, сколовод, сюсула, блинен, гнет, дети, стенник, эгатолибит. Я Мария Горовна, бюгин, кепсети, витирту, упута, учутал, сюбеген, амаган, стерпим, багарабы, терапевт, терге, олоргот, ухая. Тентон бен бу үлеген аяр үлер болар боллаады эми онун же кагыс бу пускуной бу онуту бүгүнкү күнгө каса олордо үлөлүк камсыз сылжаган эми баалыста. Мен учутал идетин ылбытым намно ототекке кыл болла. Бу быйыл 400 класстакпын аксыз выпугум болор. Быйыл үөрүнөн барамбыт беги саз үөрөк бүтүн бүтөрөн. Орта сөйек қатақ сияқтақтар оғылыр. Ота бұ учуталы дедегер бейім бағаран туран, қырағас бұттан бағаран туран идетеген ұлбыт идем болыр. Оғылыру нағатып түр, оғылыру өретекпен ұлыс бағарар боламын, бүлі педучилиші түркеремен өрекпен бітерен. Ол кенттен пединститутқа жүкізгай қорыққа өренімен үлебін сағалабытым. Бәйім үлебін сағылабытым ғынтар әлене тегер, бәйім ғынтардың түртті әқпін. Оны түйет сыл, ой, түйет выпуск оғытын өретін тақайын, ейтін тағарын барын. Бұ 11, 2-тің сәйтті ғыллаққа жүкізгі қорыққа көхін кәлбеп білде кіргінен. Олынтын ғағылан, бұ маңна күн өмірді ауырты сколаға үлелен қамсан ғыджабын. Бұйыл бос қолаға 400 выпуғым болар. Олады ақсыз выпуғын қолбан етебінде. Оғылыр өретін әңтірегіне, оғылыр бұ алын класс көрінелері қарасастырыттан, отой туғыды білбет оғылыр келен, бұ ұчығытылмейін әлбәққа білігі өретеден әренен келелер. Түріп-түрі түліріктеніме ол көрдік оғылырын қолыбыр ос қолаға қалаларғар бұ итағайен. Бүйі ғолыр бұтын ұчуталы тақайын, өреттен, сұрыққа бішікке өреттие, олыққа өреттие дәнлер ағалалар болады. Оға әрелі түріп бүт, әме әрелінің толырыр қасбидді ұчуталғы бай петнесті ғол болар. Оны та бүйіге қағылан баға қоту үлелі ғаты бұды, күз бүтін ұрын. Бұйыл ұта бүйіге ұсқолы бұт үйіс сылын толы. Бұ сүйіс сыл бұтын толар бұтығар бүйіге олыс әлбәқ сетегейлік, оғылыр бұт сетегейлерінен кейін тұттан тұран мұт көрсе бұт. Оғылыр бұтын әлбәққа өрен әлілер. Ол өреға ұлаларығар ұчыталары бұт олыс күйіс көлелейлер. Бүйіге ұсқола бұтығар білі қачыстывата наға күйіске көрдірілік қорыққа. Иннеке кердеге ғаджабыт. Оның ұта үйті үлетегер бігі қамия күсті әқілі барыр. Қолы бұр оғы үйері ғары бол баққа бәйті бұ сыңялаңын, сөп қатарарын, үйері қаннеттен жарықтанарын, етіні бартын бейсерден,
تكيان أغلرغو إيتبت بيقو هبتي دم مريانا طوليبنا بيتبو تردس بكلاس تربيت كميتيتين برسده تلب ولغت حتى نيكي بيري بتير بو بلمنا نيقبتي نيو ونيكي ستاستاخ برسده تلبكي دم تهتم سولاقتي تهتم أغلغان أطن أغلر تسترگر ولادیت بلادی که می‌تیاد اون دتون اجتالگا همه تیرخ بولار و بیل بولار بلکتی. دیته علاقه لاهی. درم. اونا خدک اجتال ترپید آقای دی نتون بیرسیتیم یه ولادیت بلکتی. اولتونا. من بهم اصول دخپن. زخان که هم بیلته گسکولان بیتر بیته. یکی پیروش کولانه. باسه کلاس کیرد بیتر. ماریا گوروفنا کلاه گرت بسیپید. اون تون هغلان ол 11 сыл ыннарайтюгар Мария Горовна лэмбесес бэппэд, үлэ бэтін хагала бэппэд. Аан бастакы оғым болан, отай оғым тұхугар кыхалылан, председатель гайлебін уынан. Дэрэп бэт председателя бұл бұтым, роткомитет. Онтан үлэ бэт хагала бэта. Онна мен үлэ бэн хагалыр бар, Мария Горовна лыхан терэх бұл бұта, кэн бастан салайым бэддагаде. Мен ханы Әдір ие бұғытынан ғаң өлебін ғағылауытым, онтын біргі өлелән ұжы қағыз. Көт ғыл әтен өлелә біппет. Арас род комитет конкурсы ұрқораттар кеннер ең күтті бұппыт, местерлігер ең әке біп. Онтын үккіз күйім руы бұны Мария Горовнаға мие әпті бәсті. Кенеха Мария Горовнаны оны біләді. Әме род комитеті председателі болаған дебіті, әме өлебікен ұнық кемпаннан ғағыла бұппыт. Қолы бір бігей төріппіт комитетігер маңдық туық үгестер балылыр. Ос қолы әрі туғынан бүппәк кәбет, туғынан жарықтан әбіт. Оғы ос қолы тағынан өссі хайдарығар. Бір урок ағағына, ос қолыға үйерін әхінен бол баққа, кене тулалығыр әйгені әме білектіғ. Олығын бігей класс төріппіттерігер маңдық чеппер айы білек, кө чеппер бар. Төріппіттер кө чепперге арықса бұд, онына құлы бір бей чепперге бұл группа ден болар де. Бастық бес қайысқан өлелі бұд. Бастық қайысқа бұд мере профессия ден ұчылыта. Онына бұллағына қаз бірде төріппіт, біле группа егер бар төріппіт, кәлін бәйтін үйдәтін кәпсер. Қантан әрі туараттан ұңыр баққайын класы егер арас түріппіп бар. Арас білек. Олар кәлет бәлерін, иделерін көпселер, олар нағаң керегер келілер. Жыңа олан көрдіқі наға әлбақ иде бар. Оның олар бұд әлбақ идені білелі қаннан да туара бар баққа. Оның онтан үккіз қайысқа бұд культурный выход дейін ұчалығыды. Туық музей дарға ғанжа бұд, выставкаларға ғанжа бұд, театр дарға ғанжа бұд. Оны барытын әме төріппіттер көгілен, барытын тәриен, қанна қасқа туық боларын білен, ондық үлелі бұд. Үхіз қайысқа бұд болағына мастер-классы ген. Оны төріппіт әме, туғы хатырынан, туық хоббилағынан кәлін оғыларға әме көрдірір, кәпсейір. Оны маны оңыруққа хөпкен көрдірір, отын білі туақ чен болар, деген туақ ұханан, енде. Сатабылларын сайындарырға. Төрдіс қайысқа бұд, оғыну ағыға ике ден. Білген оғылар білі туақ гаджет, ондық ма телефон бол бұттар, оны оғыну сайындарырға, ағырға қаян инициативалан, ондық класс бұтығығыр, читательский дневник тем бар, оны беге бастыңнары бұхары бұд. Оны олару бігері біл тұттары бұд. Оны олар күрдеған күтталылар. Оны мечеппер айы итуық тағары бұд. Онтан өсі бір қайысқа бұд ден дистанционный конкурсы онлайн бұд. Аңардас осқуылар әйгер бұл баққа олимпиадаларға де. Оғыны атын международный туықтарға, конкурстарға мекітіндері бұд. Онты бұд, әме төлі бірде айым болдыға де. Оны ме төріппіт поддержкатынан, оны бардың кітіндері бұд. Өсі, хам ұлыған сетегепет бұлырын болғаны. Мелена Борисованы кітары бей төріппіт тақсын көпсетен, үчөй бай ұры құрыйтар бұд бұд. Оны
نهاچو کلیپ هولد بود. اول کلیپ بودنن جا آراس کنکورس ترگا برتر کتن نبود. آنو بیلرگ کردوق. یکی کتاهنگا برتر ترپیت کتگاه ندا. یکی تانگاه، یکی بله رپیکیتیلرگا جرگا آگلرگا این ترپیت کمچونن. اولیهن خلبور. آنوق بالغانه برتر مسیلخ بالغ بودن. اغلر آراس یکیتن سیدالر دیان. بیه نپرفلینی بود. کلاس کنک. Олыс үшіге. Аңызды бүгін бейіға қарачан күнней үйірақ түйгін әгіл жүттір, жа күнней тәхетшілдік үйірін әғид, ұнатымы Мария Горовна қайдыға қайыны үйірі, үшітал бұғытынан кене қайдығы, ән кене қандық қачыстыватын бәлетен әді. Бейі күлас бұдығар, наға үшіге оғылар балылар, кенелер бары Бары күғалан үйерін әлілер. Отто Мария Егоровна бігеға үсті дополнительнай өй берер. Кені бігеға тоқ дегі. Сүбе ма берері болу, әбі үсті жеғолі дүхіл баға берері. Бары толар оғыт. Бігігі өсі клас бұдығар, класны час бәбіт ұңыры бұд, ұңы бұд, қамысқа ұңы бұд, кубик-рубик сағалы бұд. Өсі шахматты бұд, шашқалы бұд. Ол бары түнін де кетті, айдары бі кетті. Әп, маңыз. Онтан де Мария Егоровна, сүйбе ма істек бүтін бағара бұд, отын бұл көрәтшілер бі көрелер бұл ұқтақтар, түріп бүттер, деба алын сүйек, қаттон хамы бастықы олықтары маңдай күш толғырар болаға жа. Кене қайдық өйеріп бітіттен, кене қайдық тәкай бұдыттен. Де бұл маңна де, білім, Ұғияңға ғаджы бұд қарачан бағылар бұд жа ұсқолы бар оғын атылылан жа өйрек білі артығар жа сүрді тұрынан жа өйрені кәлілілер жа үріға жағы неген бар жа бұ әрі дәтті неген де қас жа білім үрібілдер кенттен қас күн болан барамыд жа қонтан үрібіл болар өсі қас күн өрене біті бүйін қанны күнченнік Ата тоқ же керген құрдық бігі бірге жерге үлінетіне үрдейімін қолы бұр түріптер бір оны тақая бүнде. Бігі бір же керген мет, оғылар бұтын бары бірге үйттәқ бітінен, бұ жақсы оғылар бұт айдықтары ден. Бірді түріпті тұра тұр баққа, бары ұлсыған, бары күттіған, үлін үйтіқ қайын ден, әті үрін хорығым. Олады төріппіт оғы онына ұчуытал бары бір хетімінен үлелілерін хетігер әте мияқы қығылар демін әтекпен бағара бұд. Тоғы жетер жек кергенге оғы етілілер. Төріппіт оғытын бағаран тұран төретін бұл мен оғы бұн үйтен тахарықтақ бұнден ғылла құрықтақ оғылыныр болаға де. Ол оғытын осқолаға ағалар, оның босқолаға қолы бұр оғыға еккес деті болар. Оларда бігеге қолы бұр түріп бітік үтті үшутал алтығын үлелейді бітетіне ағылыныр. Ота біліңе бұ қорт ұсловетер деққа хөп түріп бүкке самай үрін сүбе болуын сөп. Бұ оғының күтті алтығы. Қолы бұр бігеге қорыққа түріп біт барды үлетілер, ұмысығын үлелер. Кейі бүдді кәлелілер дейлер егер оғыларын күтті көпсетерге бірем отай тейіп бәд. Оғы бұлланың бәйті бәйтігер құлы бұр қалан қалар күніңін. Олығын оғы нұқытта төріп бүт алты ғықтақ әлбәқтік, үлелі ғықтақ. Ол оның әте сорықтанан ұғытылар тәрәхінлер. Құлы бұрыс қолаға ғытыр тәрәхінлер бет. Арас конкурстар, декерген конкурстары күріқтері тәрәхінлері болалар. Оның бұл алтығы құлы бұр бігі қате бітті, апшейне ден ұчыл әте бітті, құлы бұр апшейне неқпата әттен. Ол айта алтығы тейіп әттен. Оның әлбәқтік алтығы қтырна да ол нада тұғар құлы бұр әлбәқті әте тақсалылар, экскурсиялар, ғаджалылар, иделерін тұхынан кепсейлілер. Аны тұран әбе әхе осқолата ден бігі қабарды, құлы бұр бігі қақалар, өбігелер бітін ұмыны баппыт, күджағыз жұнныр бұтын бастық тақпыт, ден оғығы тақаяғын әлбәқ.
قلبر اغنو اغو اولخان كهنو باستر بولانن كيني جاقچشوي كه بولن اولاتر دين اغا اورولا نها كوسكي بارختاق جيكرگنن ايا اغاتن үддүктүктө тоохтаг итине колобор эме төрүп бүтүнөңү беги этемит ого терде бит ого колобор ага элбе көрөк кагыттар боллагынан усколага чугас боллагынан эме кине колобор ого атын көчтөр боллага ди ол эми беги колобор усколобтар ага хөбөтө ден үлелер эме аджакка чейдер эндер дактар так оно таханан ото кинига агыта ден билген жакча ого отой агара агаята телефону тутан олорор ого элбага кестеле хок оно сахалыдан учалыдан ааган эти агы кыхатыгар библиотека асыл жана элбак кинигене агаларына да оно таханан үлага идеген ден колобор огону үлели үрөт яккана да жа бу корот условиятыр колобор көрдөк бүтүнөн ди ого караттан агалан жетигер бете кок көрүнөн Хекен комуннан иетигер агатыр көмөлү сөйөрө этими үлөгө ийти болуп болдуги. Эп, бүгүн бири битигер эге бириге бу өнөргө бытынылынан келбек китигер Мария Горнотон сүбөң аманыхин онуту бу төрөппүт комитети олус сүрдөк теринен чүй бадыкүлөр ийребек кит онутун бу көрөтчүлөр бит эхеги сүбөлөр кити намалар кытын истендер бээлерин класстарга эми килдерин үлөлтектере ден атын эрел бар анан эхе камактанабын үлөгө тигер үйрөккө тигер ситихилери бринкл газ токтобулга барабыт ол кендиттен бринкл газ токтобулга барабыт ол кендиттен көрсөкпүт Бири бит икис түйүм агар кирибит ол курдук хүрбө түйөт карды акселераторга де эдер ичат белерин проекттерин суруян келлерин де билигин үлөлүй камсыз сылжалдар. Ол курду бүгүн студия бүтөр ылжытылар Жокускайдагы медицина колледжин үс курун студиона Илья Бырнашов, Максим Кирович Амосов атынан Кутугулу Лиңге Федеральный университет Кутугулу Лиңге народтар тылларын онна культураларын институтун бехес курсун студионара Оксана Назарова, онна Любовь Жиркова, онна Урбанет Роман Марков үтүү күнүнө. Онтанча кепсети битин бастан Ильяттан сагалыгын же бу Илья жоңго тухалах олус же бу протестары ортопедический аппараттары жоңорон сагалабыккын балтыра ыл аспытти же бу сылаңара аха болбут же кайда бу ылаактык онотун бу өйүк идея боллага же кайда хаяка кийип бите онотун кайда коңорокка жеңин мына яка кимнеак көмөлөхөлөрү же бу тугунан көрөтчүлөр битер билгендер Оттон бастан огыр такпыны бири железный человек ни кинет агас подади. Оно бири астым бутуп. Бири кимете костюмы бар ол, бири баратын, бири огы жамын, бири пластилина леген онюр болу үдюр етим. Хайдах оңғылды бутуп. Оно бу улатан барын хин, үйім ханам таққан девек калы бу үйбер кейл бита. Тун бәйбі кені күрдік болуқын барым дейін. Тун хамы кара кралаттан кені күрдік болуқын барым дейін, оно кірті хағылық қанады дейін. Оно кені бу кибіріктер оң ұруққа хинде күрдік, үйбер кейл бита. Оно бәйім бу үйбіне санавының доғырдырмын күт қолбас бұтым, бастан балакшын Дмитрий Денев. Долбукта холбахамбат ткени 3D моделист. Мен бир разработчик курдук деген. Он экен модель оңорбута. Он мен бу just style деген долбор печаттан бир битем яхабы моделин. Бастыкы бу маник болбута. Эго бу үс прототипи бегене. Ону кадан бу тяговый протез ден аттанар. Бу иликени. Бу тарбагы жонорго маник жонорго. Бу маник болар. Вот. Ону бу ыламбыт кихи иттер или бу манна химер илидин. Келемаран онно бу итыгы манны кынар бу первый хватательный рефлексим бар. Кеге тугур улар болу хатына эй кахан багас итыскыт манны камдыр. О камдыр түгүнөнөн манны кабар. Кене бу улан баран бу курдук кабанылар. Вот. Онну кынан бу конструкцияда олус простой чепчисен атады чепчеки. Ону бу кынан баран бу битахик бода манны кимети. Пациентга бар болу манны бода кене бу манттан обработкалан барамбыт силиконовый слепок уставыт. Силиконовый слепок устан баран карбонунун стеклопластигинин базальтынын биге онун отливкалан беребит бу маны. Онун хумуян барамбыт онун уже бытыктак. Бу уже тестирование на аспекты клинической. Онун кынан баран бу бирин материалдар бунун загастан баран бүтөрөк бит. Ситерин барамбыт. Онун кынан баран он эсе бионический протестерге эме бүтө ханабыт урдубут. Онун бил оттобок тен компанияттан кимети тодиакка хин. Доктордун үйөрү тагы жебит конструкциятын он датчиктерин онун кынамын онна бул менен бул проект менен айти паркка келбитим онна мега кабинет бербиттер принтер бербиттер онун кынамын ким
доғырдырым тоқ үппіттірі. Егордах, Петр, үйреті стартап тұғыны. Ол өнді ағамын әйті паркаға бизнесін кубатырден кейбет, оны мен поддержкілі жалылыр. Оны күнімін оны өбіне санавыр тапсар жөндір бұл бұтым. Орта лайфтен. Олар маңық артифизиска аппараттыры ғырылыр. Олар артифизиска аппараттыры инсулавы жөндіргі, дециплақ жөндіргі, оны атын өрілақ жөндіргі, аналақтарғынен ғырылыр. Артифизиска аппарат кенер продукциялар бағаған. Оны күнінер бүгін маңық алын көрдірі. Бұ кенер ғырбыт аппараттыры. Бұ инсулавыт кей екен. Инсулавыт кей атаға маңық тері бар алыр. Итығыдағыны маңық. Бұл итығы маңық барыр. Ол бар бұтын күнірергеде маңық аппарат тұр оралыр. Кейге. Оны күнін кей ұжы атаға теренер де болыр. Оны күнін барын құхағына дейін кей мұшсалар қаста әлілер. Ол қаста ауытын тұхыттан бұл барастыры күтті кәпсетенмен. Ол ұны бір ұлу барас бар дек қайын, Денис Малышап дейін. Ол кенің күтті сөбілігін бет тоқы бейгі тейді бет. Бұл ұнай мотор тұрыр қана, сервопривод, бейі ұнына датчиктар. Оны тұрырдақ бұтынан, өте кей теренлігінің бұл аппарат өйдеуға, бұл мұнан мотор тұрып болуға мейді. Маңан датчиктар алара, оны бұмынан. Өйді атағынан, өтші кеге мұйыс атқастағыт, мұйыс атығыр кені сол бойын берер. Тұтар болар болар. Оны күнін жа кеге қамыр болуы. Оны күнін инсулавыт кеге бұдан түргенде кребритация ағығы, оны кенені әрия тұтығығы. Оны аспатан көрді. Оны бұл маңық күнін барында жа чепчеке дек қайын, кребритация. Бұл бір маңық аппаратылың барын ұрттақ қыдан. Бұдан чіпкей болуыр. Оны күнін бірі массаж оның ғыр, реабилитация оның ғыр, бірі простой дағы бұдан чіпкей болуыр оның күнін. Оның түні тестирование аспыты да? Клиническі тестирование аспыты. Олаттар алты ғылыпты оғырты лайфтен компания үлелі ғыдер. Алты ғылыпты маңдық аппараттың ғыролыр. Оның күнін клиническі базалары сылттан сол ұлатын ер. Оны туға тәрімін десе. Сақа хергер бұл Ағырытымды бейді ойды бұд, ол тұғыттан тарбағығы жаңыр қалалар әлбәқ абыржайын екеніне. Онына тұғы инсул бірін олдыс әлбәнірі. Тұғы дейтіққа дейін бейеға именно қотолыр жаңырғы оны күнан әлбәқ генетический берелерде қайын ол инсулт өттінен тұғы бұд. Тұмырдар бұд мүлтіқ болыныр, онына бірін әдір жаңыр өйдалар әмел бәді, отуттақ түрден әк жаңыр. Ол сылғы төсі сүйбек түгінші кеге өйдер инсультының. Оны күні әдірдері, онынтан пірмей 200-тен сүй сүйбек түгінші күрді болыр, ол ұрттан. Оны күнінлер тоғы хенек ұлатыра дейіне әдір жаңыр оларын тақалар де, олық бұт оның. Олары бұт, тұрды бұт, ағаты бұт, компьютерге олың бұт, үлелі әді бұт, ол тұғытта қамынама болын бұт, инсулдың жанлар ұнырға әлбәнер әлдер, ол тұғытта болы, олысын адалақ тек қайын. Илья, де бұл күрәшілер бетін тәрке, бұл ұқтақтар қайдық бірселілері ең кітірі? Оттын, тұғым, нөмірім, қалырығым, мұнда бар болуға. Ча бейіттен итақтарына терлері. Онтан жебейін, ең екетін бұл бір екін ұттың халғыр бұллаған де. Салған бұл, сайындарын салған сайындарын. Онтан мед колледж кейін бейін стоматология деді еріне жаған. Оттан бейін стоматология арынырым болу, толқыданы күні. Оттан зуботехническі лаборатория төшіне. Оны күні мұн оның ұты сайдан еген бұл, оны бұл оны күні. Де, молодец, олыс ұттан бәйтін бұл өйгін, идеетін жолыққа келдерін жоңғы тұғалақ бұл бір айығы аяңын күстек ұлаған бір айықты. Әп, жантон халғы бара бұд, Оксана, Любов де бүгін бейі қағыл жеттілілер. Де бұл сақалы портал сайт, де оны бұл видео уроктар келдері тұғынан де, ол тұғынан де Оксана. Қайда бұғылақтық үлелер болары, тұғылақ ұрықтағы. Бұл ісчіңер диплом үлетін бұғырынан талқыдамыр бір айық болар. Бұл бірайек чертетінен бейге үйренәтшілерге анан, бұл Англия тілін, грамматикатын үйретер портал оңырын тарықтақ бұд. Бұл портал бір сүрін ұрытта дейін хақалы тілілақ видеорок болар әп. Бары білербек күддік осколаға Англия тілін нұтшалы тілілақ үші бүгінің өнерді өтті. Оны бейі түхедағаны екі тілі тәңінен ұлатын. Тұтан ұлақ бұтты болар бұд. Қанны қаратыл ғымбер бағайар де. Ол күрдің хақылы тұлынан шөйдік өйдір оға бар болуын сөп. Оның кенлерге анан бейге мұнық видео ұрық оңырын тарды бұдсы. Оның бұл портал бір сүрін ұратты ден. Үшілтіл үлеті нағын адып атын әрейлі бәт әп. Барытта бәлім өрінәтші видео ұрығы көрім баран халғы бәйтін білейтін чіңетін көрір. Арас тұрудақтары, әртшілдейлері оңырын, ұнна халғы мұндық темінің баран әрін.
نوفي يورك ترجع كم ناخ بيدلري بورك ترن وشتالر دو هذا بغلاقتك أستن هغلي هجات بو فيديو يورك ترى بيفيد عمره بو تشجونر أنا شتالر جابو كم ماتريال بون تهالي دينرنا بيت أهان الله قد كيري خد جو قهان تهان اختراع يورن اتشدر قاس كلاستن أننا أول يورك ترى كريخ ترن سبي так бу проект олохо кире олор чей болот э билген тон үксөн же болом летен бигдан толкуден ахчар а олохо то ханан көрөп бүт үксөн бу проекттон орто класс оглорго хеп болу диган мүмүн э э любовь эме тыл жыттыры оңор хаҗар бик кете бу тугуна атын бине болгана Тохту, ну человек так на менте мата была на интерактивный тематический словарь якутского, русского, английского языков с применением искусственного интеллекта ям болар. А то ол тогу нан кулгасты кепсе так на биге тон ол тон борсуде ка тахат ол жазан орах жабут. Ол на биге хага бо англия тула кирер, ну чо тула кирер, ну саха тула кирер. А то он той буд хорого уксун мандык разговорник бухты на нахар. Хэп, он тон оно была она беги тохтя кахви нык блиген үксүн тоогар хаджаб тяка бастан была она бу тире тока акселераторга была она идеяла харакат бипит онтон бу беги не бу сирдан сүбелен была она блиген MVP оңоро хаджаб MVP ден была тон тон нучалы эре шейду бахарык пенсеп была она минимальный жизнеспособный продукт ден болар Онын той бүтүн билигин оор хаджабыт, ну жигинен бу проект бул приложение бүтүн таксак так булади. Ол приложениени бастан булагана сайт курдук оор хаян боро булан көрөк бүтүн багар бүпүт. Онна тон онду курдук үлө баран ер. Онтон эме кахан олокка кири кайды? Олокка кирин тугунан тон бу декабрга уже бу токпутун тахарык бүт. Аха, аксын аксыныга. MVP бүтүн онтон салгытон приложение бит таксарынеген эрене бит гранер гейн кытты дибит дәһәл бак болын лаһага дие атын биге бәби командалак бит хап атын тох жарктына бит еврика ен научный кругокка жарктына бит но руководитель бит булгана николаев анатолий ивановичтен болар кине салайдан тон бу үлөлөр бүтүксүн ахаллар онна оксана тохтене бенетай Бу акселератор гагрты выйд бияха олсын бага берди де. Этих фумагрылын биях. Бигине онна мына береттилер. Бу би проект бүтүн мен хасаглан дедилер дияха. Онун олокко киреден эрене бит. Сүгей. Де. Аха, онтан де роман. Бу жогу сурбаңга де тухалага ме атылахатчыларга анаңы тегеже бу телефонга сыгыры. Оңора хаджаребикке же бүгүндерге мен таксыкта же ол тугунан аа же кайда кулелиягай бул аны кэшбек кэшлектен болор аа кэшбектен тылы бастан баарыкка кэшбектен улата эн магаңга киренген качы төлөп кеттен ол онтон төхөтөрө төннөн келекта олор билин баннар арал бакта тутталарын кэшбекинден тылы ул кимдер банковский карталарынын Төлөдө кона ол атылыш бут суммагаттан төрө чаат ул касыры биргене төннөн келекте. Бигене боллагына банковскайдан уратыда деген колора наличными наличный качындан төлөп кихи колор арас элбек атынан баннер карталарынан туттар кихи ошо катык тихай. Барата туганын хептер колора. Колора бастадан туран би тохтары гитары урбаниттары гитары тохтысы договор төсөйт кинлер булганы би система бер холбонолор ол холбомуттарын кенттен булганы кинлер клиентнера холбор кенттен атлас тахтарны кинлер скит каверелерин оннугар холбор кешбегинен тохтулдар привлекайдер болар холбор дек карачылар бите коддор жок кайнера кешбек кошелек дене бит бу булганы бонус и скидки акции марта бийге холора холора мен карта деген элбак фабрика карта деген жагынды мен тутатна телефонга сыгырыла да
Биребит үйістігі мәғар кейребіт ол күрді ортанал үйрақ қағаларын ұсты жоңнары ғар, иннеке идеға қардыйден әдір чыншайачылар форумнары жабы ақсы неғи маннаги күніттен 200 күнігерділі ұтылдыға. Жонтон бұ аспыт сылға бұлырын, иннеке идеға қарды әдір чыншайачылар форумнарын ғар күттібіт жа бүгін ғылжыттардағын ол күрді бастығы степеннәқ лауреат, Жакускайдағы медицина колледжін колледжен 2 курхун студиона Айза Семенова бүгін ылжыттыр. Онатон Жакускайдағы тұғы қайсыватын техникумын 3 курхун студиона Надежда Кугасова, онна кене ұхуятчыта Матриона Матвеева. Дүй күнне. Онта кепсе тіптен бастын тұран Айзаттан сағалыған, Айза дебу бастықы степенне лауреат атын лаңын, дебу чинчер үлін олыс ентерейіне күл, дебу айылғаға жайытын туғынан, кейі күлі әме сөпке туғанын сөпөбіт. Жабы туғынан көрәчілер бітер бағылысыда бірінлер яған. Мен бұл күл туғынан тема бұн осқылау өліне хэнчан талбұтам. Мен бәме хәбілуттен қоро нәхілегеттен хэнча бұн. Гүргі Николаев Шыраев атынан қоро тосқылатын бітер бітем. Онына хэнчан, онос класқа бәге ұшыталбын күтті, химия ұшыталын күтті, Василий Ватичаналы кенешінің күтті талбұт. Бұл бәге күлі талбұттен қолыбыр дәребінлерге бәге оғақтын олар өпте. Оғақтын олар бұдыттан күл өскір, ол күлі жонлар мәні қолыбыр тергенлерін тағығар, ұлысы қытығығар, еген қолыбыр күтан бәлерде. Ол күтолар, ол күтолы өптелігер, қолыбыр от үмәт болар. Ол ең бәге күлі тұхалақты тұттуыны, бәге жонға білдерігі ғанам өппіт. Онна бұл наушына практическа конференцияға теманнан талбып бұд, күл тұғынан өлден сағала бұд бұд. Онна бұл үлін әме енекеге қардыға кәпселігі ғанамыды меккен, халғы практическа час бұн әлбәдән жоңғы әлбәқ өліне ұйдан баран, жоңғы білгенлерін баран әме кейін күтірге ғанамыды. Бұл әне мен үш сыл өліттем күл тұғына. Күлбіт тұғалақ, әпкі тұғанықтақ бұд? Күлі әпкі тұғанар қолы бұр бәйге бағынаға әбі ұдабырене күлдік құталар. Өйіндер мәні шүгі хабатынлар, күлі құттаққына қолы бұр өйіндер шүгі хабаттар. Оғырды оңырын. Оны қолы бұр әте құрттосқаны, ұлған бағай құрттосқалар еген біле жонлар әлбәт әрілер, аңардан еңбіраннар ұралар де. Тонлық оларды бұтчы, құрды бұйы де біле аңардан барамыд күлге батырыне. Айтынне, кене қолы бұры туық шөйер үті берері, туық сұғыстылағын. Құрттосқаны ғытыппат, оны ө Ол тұғыр сілге, сайын, етегеген үйен бөғал бақ болар. Онына ол үйеннер кәлбәтінлер деніме ол күтабыт, күлі ол бомой өбіт өлді түгер. Онына қолы бұр кеге бұл күл ұрыбына соды күлдік жайылақ болар. Ол еген ұры жұннор ол ұлған келі еген ұйтарға, ұға күлі күтан барандар тұханалары бет. Білігіне үйеға жонлар тұхаматтар, сағыстақ көлінәрі жонлары тұттылар. Оны жонға мәні бұрық бақыры тұхалақтып тұттыларын күні бұл күл жайыдың тұққы тұханыларын өліп біппет. Бұл үші күлі қолы бұр ұлғанны кетей біттан асқа, еген ұлыны ғымнатарға құталар күлі, келі үшігейдің бардынден. Сорықтар ехет сұйырға қыратық бұл солық оңыралар. Оны күтті бұл көлі бұқ келер. Оны әме ұсымныр, әме сұйыр. Содыннан ұлғаны кетті бітейтейін сұйалар де. Оны күрдіқ әме көлі содың ұғыртыттық қағып. Сорық жұнлар қолы бұл активированы ұғалден бар де. Оны кені әлдер құртықтары ғаридағына, кесілдағалара Олын ұғар күлі қолы бұр әме бұқы ұғы бұқы өмбіран еңе қасып. Жабу бір екін бұл үшін шер үліған үсі қайдық сайынар арбылан нақынай, үсі қайдық еңдекетін көрі ғоны? Үнтон қолы бұр білеген күлі
зумной пасталарын оңрол болуп тарди. Сиздерге весной залойыне бар болалар де. Отын үрте тәчілер де бір күліне мәнік тескен. Аллақтанам мақайар. Ете жақчы да? Аха, жын нақты мақайар. Ол ең де зумной пасталарын сиздерге весной залойыне оңрол болуп тар. Оны қолы бір беге бәвіт сақабыт селегер. Бо оның зумной пасталары, әйт сұйыр, оның растуалдары еген оңрол қасып. Оны атыға тағарын, продукция тағары қасып. Қалабыр қорапқа көлсі оқ болаға де. Оны қайда қантан ұлапты? Тыға қасты ұпты қайда? Антон тыға, қалабыр тыға бәді олары кеге жарықтанын әп бөде. Әлбақ күл, хемел, ол күгін ұстата өске әбет күлі бардың соғытығын әлбақ бағайын қатан тұтты бар. Оны тұхаға тағарын сөп, қалабыр күлінен жарықтанын кеге тәндәлемінеттін ала. Урбан курдук отун теринен хепепти, оно братинник, оло син тирехине джебу, ханнык багар нахилекке, оло браким багарар итинен, оло брат улсан, жахаян улер диен сепепти. Эп, онтан джебу, ханна бу бен түрәбіт нахилеккер үйттінда, оло брат уғу, жону кітті кәпсетенген деген биллағанды. Беге бастан үлебден сағылыр бұтығар, бейбет дәлевіне бұт састағы жанұрттан еталасы болып бұт, көлі тоқы тұттағаты, тоқы тұханы ғыққа сөбейден. Көлі састағы көліні жана бұдан тұтталар, ол ең кенірттан еталасы болып бұт, қамай болып бұт, жанұрттан еталасы болып бұт, тұханағы тұханма күттуден, анализтан көрбіп бұт, онына үлебден сағылырға ғанам болып бұт. Халаятчын кімдені? Васильева Татьяна Лукиничина химия учитала. Онтон дебу білгенен екіз курс күн. Қандық талағы өріне әл жағыны? Хестілік кенегер өріне мен. Білген салаятчым, екіз салаятчым Иваны Михайловна болар, кураторым. Халғы кеніне күттілі өлілі әл жағыны. Онтон деб үсі бір хыл бар бола дейді бітірерін. Бар ға. Дөйдігар дияған өлілі. Үсі үлдеттір ғана алақ. Үлдеттір бағалаққын. Мақтал. Дөнтон бігеға бүгін жүкізкайда тұғы қағайыстыватын техникумын үйіз көрің студент Надежда Кугасова, онына Матриона Матвеева ұхуячы кәлін ұлжыттығылар олдар де. Үйт продукциятын оңырын тағар үйде. Де бұ тұғы қағайыстыватын техникуматын тұғы серігер, бұ специалистері білімнер, оны тағына тұғы бігеге самыйтын әппет, үппет болады де бұ тол күйдаты күт, оныттың бұл инеки де қардығы мекіттанғы сетейлер де қытты. Дәрі? Тұқ астуатын техникумығар бұл бастықы инеки қардығы үкітінші ағысылтын білімнен әбет. Күтті бұт, күттін ұла бұт, сенші еге. Оны жолан тұ үтчата өріне керек бейіға. Оны инеки бұланнақ, бағасаналақ, тінчегі сығыннақ ұғылыру әрді көрі бұт. Оны жарықты бұт. Оны кенелер, студиянлар бір түттен сайталылар бұл научный тінчегі күттіғалылар. Әлбәқ литератураны өретелілер. Оны үксін біліңі үйе әрді білінәнді анығы ұғу интереге атын білден тұра. Оны бастықы курстан ұхуячылар, деққа бір пәдіпәделілер әрдеттен үлігі талыр. Профориентационнай. Ол онына олы ұран ека ағылық бұхе үт онына әд продукциятын астан тағарасылар специалистері болар мұхытынан направление бұт үксін әйкі ағылыққа, био ағылықтен ара-ара бұт. Оны бұл үкі түгінші ағысылттан күттің ұла бұт, оны бұл ұлар болақына технологтар үксі сүрбе алтта ұғы. Сүрбе алтта ұғы күттің ұл бұта, онтан лауреат, диплом, бастықы екіз үйі степеннақ, лауреат степеннақ ұқыттыны ұлбұт студенттар әлбәқтір. Оны бұл жолан
بليتيخ مغرب النجاشة كوكاسبة كني بلرين انبكا انكي كيخار دي فورم كتلاغا ونو تنجا ون تردستغلون اغدالبت اغرشتينيا تغنوسكي اغرشتينيا اكسميست اغلبتا ستب دبلوم ناخ ونو تنجا международная конференция лучшие исследования на востоке месте дипломных. Я надеюсь, лох сети гинель бегавит. Ага, где кандак салат салага юрнагани из курска. А мен именно уйду, а мен уйду нен асонгора тахарар. То кайрнем на. Дебу идеган бастан таларга хайда хайя каким сюба ма бир биде бен багарда кандак кулустан туртя кани бен дускунан бирендер до. А мен алюхме вохтан туртя хпен, это миллиард кастер сирдахпен алюхме сирдемит. А то менинген баллана тага хайствата хайда таларне, валихен мене тага хайствага уле инде миллиард поводем мен бен багаханаунан кин битим тяка. Сегодня студия бутер бихека саламат астан көрдерек таяқын дейін, Надежда Хазер көрдерегін. Саламат туғатын туғынан, онытын қайдан бұғылақтық, олық атын нүк тұттыңыз оңырғытта, көзі көрегін әрі қайдан бұғылақтық. Кәпсі бізді. Так, бихека бұл үйген саламат астан бұтығар, бастатым тұран сөйгіл. Натурально сюжет, а тогда будет сюжет заквасска. Каянда ехал, а тогда будет заквасска, да. Учила одна была на сметане, он на себе есть сюжет, вот заквасска того натурально. Мне было на корон 200 грамма эбибик, он на крахопка, блин, норку тохпот, он у тебя будет сюжет, будет заквасска, да, термофильный стриптокок, это тохен. Махантан ин атлахаха мелин сельхоз предприятиялар элбек аха марут уксена оңран тахараллар мана буллагына көрүнмөйт эми 200 грамм эбебит 200 грамм эбебит онда мен бук куябыт бул бук куяр бутар силиконовый мана тох лапака басар или бу мас аха каянда мас болукта онда Бу уратата ден бехеха бу верити битигар чинчи битигарсе урут төрттер бит саха төрт сахалы саламаккада кара бурдук туттуханаллары бит ону кара бурдугу эрдеттен бу колобрына да экис курска хараттагына се онно бу сырыотта сырыотугар анализ амбастан это бутсет, бутинчи бутер, выработка саламат с применением женой муки, где мучал это. Она была бебит бурдук. Ага, была она сахаригар, мана была она люхмага, она мага. Тай он на был блюлер, блю белохолустара, а мне бурдук на дертан на раллер день истибите, он там была она бе магин кенен. Ага, бутер. Ага, мана блин Каянда буккуябыт. Оны буккуян баран, бу саламатпыт. Блессылы дана. 500 грамм. Ото бир элбек соға хуктабысы. Маны таргатчыр. Оны бу исследован, чинчиеге калубран адыр элбек диалектитиской блесловардар баларды. Мына тоқ. Саламатар аға астылдар әбіт, онына қандық көріңдер бағылырдың әді. Ұру саламат. Ұру саламат, немереқа саламат. Үнлесі. Ұру. Ұру саламат. Көріңге бар әбіт. Қасытта көріңге бар әбіт, оңдан тақса бияқ бұқтыңнан. Оңына кенті-кенті үстар бағып, кені-кенігетіне мия өріп біппейт. Кіне ұру саламата, сымыт саламата деген барды мандық рецептір. Оны мен көрін өрін әбіт. Дентон бұл саламат туғатын туғынан әне? Деген чинші егер ұттыны мен өріттіған де? Амбастан қолы бұрат саламат
بوستر يوتو نيرتت يوتو анализ тыбыт. Кандай анализ? Органический анализ алганда вкус, запах, свет көрөбүт. Мине чарыя бу түшүгө инде бортой бортой ген. Дө качты бала продукциядан алынмакчы. Антан баланы оңорам барам бу түшө кесип атнаган алганда физика химический показатель инде болот. Кесип атнас бил пищевую ценность албыт. Питательный. Питательный. Ага. Үндүк Кавакорида, нен сабагалау пут, ото хаямут. Онна кияга тапчагите ингалиндер димит хаяу пут. Ана то хотел бях поллади, то то хаюта. Та хакалар орус орукаттан мне хаювар була. Орус орукаттан астен растара. Окей. Орджеттаны кастар маны астара нехане хеп поллади. Күндүлүр астара. Онтон арыттан эмне оролдор же халаматы? Ол ары саламаттынар. Ону боллагына урут болур биле дактар төрөтөнө, оголонмагына туттар астыра. Декоратив деген. Де өрдемандык. Бу 10 градус хакас болук. Градус, орто градус сүз. Сүз градустан үндүк боллагына биле койдон калыр. Onu bir bitanlık 15 minüte orguyor, gratik tepterebit, tepterebit. Ol teptere turdak bitna, bu spotun bile arı manlık ördüger kayır, dagdayar. Aha, otona salama bit bilem, den bahara bit. Ondan ce bu mi? Nadejda horbut, produksiye tabi. Aha, bu bulana sır, sır bilkove. Продукция кисер, манна буллагына бир мисной предприятиялар билген албак туборок астылар, онна туборок нада бир оңорор бутугар, онна сода, сода буллагына билген буллагына бу сыр бутун баһан кадыры кини кастас ток караксар көрүнгө сыырса аны сыры бу көрүнмөт добра домашний дизега сыр кенсе аны бу консистенцияда бу билген мандык өлүс өлүт мен көрдөк бетине кратык бу крупинкалар оттон мастан деп бу укроп да укроп котоган токко хеп эли буллана токко токко хеп билетелле Эткотон эмтерин ага. Онна утун кеге көр элбек кеге кууттан көрөн. Астынсы онна тылыгын куталлар билен сахалар. Эбе. Ага, жер амсайын көрөт да. Мына амсайы бит. Эре. Бу очо укроп да. Укроп. Эмне бе укроба? Мына эко продукция кесермесе белкөй. Амин негес. Кровнан тенекелер. Мынтан же мандык холобром туорак бутун. Ежигей болор булар. Ежигей. Ежигей. Орбутан же хой табыт, онтон же хайдак быгылакты оңоробду. Же слобетер оңоробут, же слобетер оңоробдар. Мына 5 бу 500 грамм туорактан оңолубда. Ежигей. Онна замесла сукка баттакка урабыт. Ол иннине 2 чай сода, 1 чайный ложка сода кутулдар. Сода. Ага, сода. Онтан ол кенеттен кыра анахарыта. Анахарыта агуун 100 граммлык кысып. Онна эме буккуя буккуя. Кахан биле улор тери буккуя быт. Онтон көстөр масса болот творожный. Ага, онна ол белем болду деп тахпына где-то 15 минут. Ага, оңолдор онна укроп буту, небетер телек бити, тол бутун кутук бутун түсөт. Кайна же халама бутта булдан эрер булакта булдан эрер. Бу салма туркуен эрер. Билген хамны бу мел тугун Бурдугун каяндаганда мындык токтоктахпыт. Ага, бу куян.
үлән койды бит дип койдон ка бу биле тока кесер кахага кахалар кесер билеген дә абсестмне питание столовыйда рестораннар биле саламат оңроллар аны бу кара бурдуктен туга ме урукку төрөттөр бит хакалар астабыт астара аны бу таккан арар билген дүнөн то сыта так бу сытын өлүү так улу бирок бу силиккенне төрдүм рыганда эрте анализдан ме көрөбүз себебин бардын баары бут качыстыбатын онтон сметана улата сакваска кутулу бут сметана бут сөйлөй бит хүрбе бирганда аны бу надежда тун чинчергер унутун тим арас форумдарга кыттаргар бумандык прикатын бартын тугунун жайдар булади онно тутатына стан көддөрүн күндүлүрө болуди эрде эрде мен булана мөмөрүн кырындагам не онно кыттар булана мехи токпут токпомуда аналайын болмуда онно хен булана мен медиага устанмын Sosialnya sih timnya undangan master, macam master class apa pun tu, bukan tak kau betul. Aha, anda awal ada tahap zaman awal ni nak, kemeja master class, kami hendak ikut grup panen. Beli selain itu dollar festival. Zaman начинаю со Якутии ден фестиваль это. Anda kem master class agar. Екатерина Верстова. Онтан же бу группага терен төл бакыты Надя. Аны барында ашыттар көп бол. Мен группа бутыгар 10 төп. 12 кеш сондай ке бу. Тэ астыгыны оттан же ягар эген. Же бар астасты мен аха. Аны опсай голар ат. Опсай голар ат. Аны опсай гаде ошаратта хан астыр көп бол ди. Аха, сен билеген кемере туу мунюстан бары бирге ордук туу ордук туук да буллары ордук меха мушной табыллар жака дере табылында табылында бу кытыытыгар бу арыытын өлүскөтө таккан арар бу сахарда улаата саламатбыт белем мына бу арарабыт Анан же сүйгей, кара бурдук. Ата туухун туус бут булагына кутукка хөп. Бу булагына ахы сметана бар. Олихин туус кут бата бут. Эти сыата таксанар сүй бай булда. Аны бу астырга эме эскеткен. Биле таккыкта. Мен эме чоң айтар деталлар. Мату кутан кэпс. Тихи хайдах из тругуттан астыра аз белемнерен тақыра олық солталақ олады. Чығай. Эп, дәрі. Амсайын көрігітті. Дәрі. Көтір еққа көрәтшілер бітігер. Хайдақта құрдық сығырлақ, арылақ. Аға, чығай. Дәрі. Амсайын көрігі қайдары. Оу, көрің олық арылда. Hanga hardim amseb, hara berduka. Hanya, mesti juga jem, begini bom, ege ayer bela ulah hitre, begini nanti epir kena kayaan dan busiru wana selamat amseyak tera, makto. Jem, kira nolro. Jantun, bom anak forum narga keti bom. Студиондар көтті әлбаққығы берер бұл лағады. Әні томын ұйатшы бұғытынан, маңның өсі қас студионның аққыны. Тұғы? Өсі студионның аққыны бұл маңның өретер, такаяр, бұл маңның бәлерін жүнчерін өзді. Курс бұл марадында? Адын балылар. Қадық өретер бүгін да? Қайда бұғы лақты қолы бұра. Жәрі біреме бет олық кірақ алымы дүрі Қайдық бұғылақты көті төл бақтарей бұманның жіншейінден жарықтанар сұжонлар әйгеті қайсты бат қой техникі мұғар. Дәрі?
Bu tintiyinden direktanlar, studentler bu yıl Respublikanskay Nauçnay konferensiyaya mekıttar olurubud. Onunla bir tema bud vurabatka mekkava sıra. Ola da sınlağı sırtırka girer. Onunla Nadejda Ölükme Ау кладовая лункма практика там барбата, он на бета он рон тахар бит, он рон баран ахалан анализтан бе тахастат техникум эгер лаборатория бетер чинчиян үйрөтөн билген мекенегега кыттар хаттар. Аны кутанга эсе эсе бир студия мен билимне жабын. Кини бастакы курс. Бастакы курстар билен турар ыракаттарда амбастан кинилер долгу жазлар кытталларыгар. Ону биле ким багалагы маннык хүрбе бес оготтун. Таланылып. Сеп таланылабын. Онна ким багалагы го мен үйрөтөмөтө, мен чинчиемөтө деп. Багалак, багалак болуп да. Багалак болуп. Оно биллер багалахго кыттым бле кыттара бейтин кыттама онотан кыттар ханалак оно бул бир эгин жонго тухалак болот деп кердер студиондор кыттырдер булак деп дем күндүк ылжыттары бойге берекелен кыттыны ылбы кытыгар мактанабын ол сентрене проекттер да кыт онон эхека үлөгө үрөккө ситигилери багарабы Күндүк көрүүчүлөр бит онтон бүгүнгү эге бириттен эге бегатер олус интерегинде арыйбыт болуктакыт. Онун же бехин кытта бирге болуп кутуар мактанабын. Онтон аныгыскы фиргадери көрсөк кадери.